5% que j'ai pas sorti de vidéo. Oui. J'étais occupé. Bon, maintenant rejoignez ma team. C'est la Wolf, attends. Merde. Voici sur Fortnite. Voici Orion. Voici Badr. Dites bonjour. Attends. Dites bonjour. Ouais, bonsoir, bonsoir. Ouais, alors du coup, voici ma team. On est la Wolf. Je suis un chef avec Orion. Moi, du coup, et Badr. Et aussi un autre chef, seulement qu'il est pas co. Et du coup, Azel qu'on appellera Wolf Raven. Si vous voulez rejoindre la team, c'est très simple. Il faut faire 3000 tests. Non, je blague. 2 tests. Alors, un test de Death Run. Et... Putain, il a mis son skin dégueulasse. Et il faut aussi... Il est skin Bambi maintenant. Là, je suis en train de montrer ton skin. Bon, les gars, je vais jouer sans mon casque. Du coup, vous n'allez pas m'entendre. Sérieux, il prévient pas et il quitte. Enfin, il quitte pas, mais vous comprenez ce que je veux dire, quoi. Je sais pas qu'est-ce que c'est avec le burger, mais... C'est un event, je sais pas. Attends. Ouais, j'aurais dû jouer. Bon, voici. Du coup, je vous explique. Oui, c'est très chelou. Dans notre team, on est 4 chefs. On n'a pas de skin emblématique. Non, on n'a pas de skin de team. Oui, c'est très chelou aussi. Parce que nous, en fait, comme il y a sûrement des Bambi. Oh merde. Non, Rion, il a quitté. Ouais, alors du coup, il y a Orion qui vient de quitter. Ça fait chier. Ouais, bon, on va faire fin de vidéo, même si c'était une ultra mini vidéo. En gros, les gars, rejoignez ma team. Mon pseudo, c'est Mino489. Vous allez me trouver avec Wolf Pixel. Et bah, c'est tout ce que j'avais à dire. Et bye les gars, c'était Pixel et à bientôt.